Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɓani jihaadi, ko fii on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiriri wonde yo jamaa on jokku sunna makko on, yo ɗaɓɓutu ko o wi'i kon, o jo'onti jokka, oti haɗitoy ko haɗi kon. Haray non, mi wasiyoto on ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe julɓe, wonde ko ka hoore leydi ɗo wonɗen, ko fewndo ɗo golletee. Kala sa gollaali fewndo ɗo, haray a perdi. Jooni non, haande neɗɗo on aroyta yawmal qiyaama, huɗindira e ɗi dajjaaliiji ɗo, ka darngal yennindira e majji, haray ko wasiyoten ko ɓe yilto ɓaawo maɓɓe. Ahmad Tijjaani ko mubtadi, ko saahir, ko ɗum wiyetee. Ko saahir, ko mbileejo, ɓii mbileejo kadi. Ben makko gollidayno e jinna. Si jinnaaji ɗin arayno vis-à-vis lanndo ben makko, yo yamir ɗi ɗi huntana mo haaju. Te hakke makko o jogii sirk. Ɗaɓɓite Jawahirul Ma'ani, ndaaron qissa taariha wuli mawludu Ahmad Tijjaani ka Jawahirul Ma'ani. On faami? Si tawii ɗon faala en ɗaɓɓitay tiiren kadi hollen ko fenaande laawol tijjaanigol. Ko honɗum waɗi si min ko ngol fenaande? Ko ɓay ko jokki kon ko non wi'etee. Si wi'aali fenaande, fenaande, haray anndaa innde mayre o. Haray yo Allah yurme sukaaɓe ɓen fow wonɓe ɗo ɓen, e ɓe alaa ɗo haray tigi tigi on. Ndee ɗo fedde tijjaani nde tampini, qad adalla minkum jibillan kasiira. Ɓee ɗo ɓe majjini yimɓe mon ɓen majjande yani jamaa ɗuuɗuɗo. Haray yo tijjaani on accir ni hannde kadi tadlili nas, majjingol yimɓe ɓe. Haray ɗen ɗo, inchallah, kala kadi tijjaaniyankeejo ɗe waɗi prêt, waɗi yewtudugol e makko. Si tawi moƴƴere no e makko, yo jokku sunna, haray ko wonɗe yewde ɗo, wonaa fii yennindiro maa ɗum ɗuma. Haray kadi wonɓe gaa ɓe wota ɓe yennu, gooto ta yennu, sifano mi naniri goɗɗo kono yenna ɗo hanki, wota on yennu, yonti addu dalil. Wota on tigi yennu few, yonti addu bindi, adda dalil laaɓuɗo, cher, jamaa on heɓa gandal, heɓa nafa. Kono si tawi on ti yenni, hay si mo jogii dalil, baŋŋeeji goo aran ton, haray e yimɓe ɓen ƴetta yettere makko. Haray tigi tigi on, ko waawete wiide ɗo, haray kala jogiiɗo dalil yo addu. Tijjaani ko goonga, yonti dalil yo addu. Ɓe wi'i wo sinaano Ahmad Tijjaani, winndere nden tagatanooke. Jooni yonti adda e dalil ɗum ka Qur'aana e ka Sunna. Hein? Yonti adda en ɗum. So yonti addani en, en ƴettay, parce que ko faalen ko hisoyde. So tawi ko Ahmad Tijjaani jokketen hiso en, awa haray en jokkay mo, kono non de en heɓay dalilu yaqiin. Amma non, so tawi ko naa goonga o jokki, haray kadi en jokkataa mo, en ruttay mo kadi ka dallinagol Joomiraaɗo ni, warrujuza fahjur. Soɓuɗi ɗi woɗɗito ɗi. Si tawi ko addi kon ko o boni, haray en pottitoto, haɗen kadi yimɓe ɓen jokkugol mo. Haray ko ɗum woni ton. Assalamu aleykum. Neɗɗo ko ka ɓernde wonata, e ka ɗenngal on tigi wowla, e ka tere on tigi golla. So ndaari on Risaala, Ar Risaala, himo yewti o inni no ton ko ɓernde nden haani fiɓude. Ɓernde nden no haani fiɓude piiji, on tigi gonɗinal fiɓa ɗum ɗon ka ɓernde. On anndi kala ko innetee iimaan ko min a'maalil quluub. Kala ko fiɓetee ko ɓerɗe ɗen, on ɗum no haray ko golle ɓerɗe ɗen. Haray ko on tigi fiɓu ka wonkii mun, oo ɗoo ko sariya o wi'i kon. Jooni, par exemple, Tijjaani, Joomiraaɗo wi'i, so yaani ka, si araama yawmal qiyaama, wonde tefataa ton sinaa on mo Allahu subhaanahu wa ta'aala on yarli konngol, illa man adina lahu rahman, nokku goo o wi'i, wa radiya lahu qawla, tefataa ton, laa yashfa'uuna, ɓe tefataa sinaa Allah subhaanahu wa ta'aala woni ko yarlanii ɓe konngol tefoowo on e tefanteeɗo on. Jooni non, seedee dalil ruttugol ɓee ɗoo ngol, ɓe wi'i wonde ko ɓe jogitirta ɗum ɗon ko fii yo tefanoy ɓe. Ko ɗum ɓe no yeddorde Tijjaani, ko fii yo Ceerno on tefan ɓe yawmal qiyaama. Voilà. Jooni non, ɓeya ɓe sanamu kadi ko ɗum ɓe wi'unoo. Ko ɓe wi'unoo, "Laa na'buduhum illa liyuqarribuuna ilallaahi zulfa." Men rewirtaa ɗi sanamuuji sinaa fii yo ɗi ɓannu men ka Alla ɓadal. Jooni anndi jogitiiɗo neɗɗo on, ceernoojo on, wi'i wonde si mi humike e oo ceernoojo, o ɓannay lan ka Alla, o waaway wallude lan, o tefanan mi si mi nanngaama yawmal qiyaama. Oo ɗoo neɗɗo fiɓuɗo ɗum ɗon, e fiɓuɗo e Quraysiyankooɓe fiɓunoo ɓen sanamuuji ɗin wallay ɓe, ɓee ɗoo fow haray ko gootum. E faamu karamokooɓe ɓen, naa faamu Suleymaan Jallo dey mi wonɗo yedde ɗoo. Ko karamokooɓe ɓen ko faami kon, yawmal qiyaama goɗɗo tefataa sinaa si Alla duŋinanike mo tefugol. Alla subhaanahu wa ta'aala ƴettanaali ɗoo goɗɗo garanti o tefay. Si en attorii attiiɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen e ɗee ɗoo mofte, hono Seydina Bakar en, Seydina Omar en, Seydina Usmaan en, Seydina Ali ibn Abi Talib en e ko nanndi e mum, ɓee ɗoo fow wi'aali tefanoyay goɗɗo yawmal qiyaama. Ɓee ɗoo fow ko wonki mun kin maapanii ɗum yawmal qiyaama. Ɓe inna ko yo Adama. Tigi tigi on, Allah suɓike ma, o waɗii ma baaba kala ko wonte bana Adama. Ɗum ɗoo no holli Allah no yiɗu ma. Jooni tefan men ɗoo, ndaar no tefiranaa en, Allah subhanahu wa ta'ala ñaawa hakkunde yimɓe ɓen, yani yahooɓe aljanna, yahooɓe yiite, ya jamaa on tampii ɗoo, ka darorde asboore ɗoo. Annabi Adama, ko honno wiyata? O wiya, "Ɗum ɗoo naa min jeyi ɗum. Ko waɗi non, min miɗo maapii taw. Allah inno ta mi ñaamu leggal ngal, mi ñaami ngal ka aljanna. Ɗum ɗon no maapinmi, ko ɗum maapinimmi. O yaafike lan, o yaafaaki, mi anndaa. Tigi tigi on ɗum ɗoo naa yehee ka Nuuhu ndaaron." Nuuhu kanko woni arano nelaaɓe. Ɓe mooboo ɓe yaha ka Annabi Nuuhu alayhi salatu wassalam. Si ɓe hewti ka makko, o inna ɓe, "Ha, ɗum ɗoo min naa min jeyi ɗum, min kam miɗo maapii ɗoo ka mi won ɗoo. Miɗo maapii sabu non ɓe Allah okkanno du'aaw. Mi tori Allah, yo Allah halku kala keefeero." Aaya Qur'aana on, Allah yewti en suratu Nuuhu, ka woni ɗon, "رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا." En anndi en janngi ngal aayawal ɗon, qissa Nuuhu alayhi salam, ko inni ko Allah, sa acci ka leydi ɗoo, gooto e ɓee ɗoo, o du'aaw mo okkuɗaa lan ɗoo, sa halku ɓe fop, kala yaltoowo ka suudu mum, arta e galle, taa ko keefeero. Ɓay mi noddii ɓe duuɓi 950, ɓe jaɓaali ma rewde waɗa ma gooto. Mi waɗii du'aaw mo okkuɗaa lan on, yaa halku ɓe fop. Allah halki ɓe fof. O inni min ko mi torinoo ko yo Allah halku ɓen, ko ɗum maapinimmi. Ɗoo wonaa min jeyi nde tefol. Mi naa mi tefata, yehee yiidoyon e, yehee ka Muusaa, e yehee ka Ibraahiima. Kanko ko Kaliimullah, ko yewtunooɗo e Allah. Yehee ka Ibraahiima, wi'on mo yo o tefan jamaa on, jamaa on tampii ɗoo. Yehee ka Ibraahiima, jamaa on yaha ka Annabi Ibraahiima. Annabi Ibraahiima inna, "Ha, min miɗo soppunoo sanamuuru, ɓe lanndii lan min yo ɓe lanndo njanndu ndun, mi reconnaissaali ko min soppi ndu. Ko nde fenaande nde mi ooñi, nde mi yewti ɗoo, ko nde maapinimmi." Et pourtant le ndaare, Ibraahiima alayhi salam, ko e hoore goonga, ko e hoore huunde moƴƴere, kono ndaare ko wiyata kon, ko maapini mo, ko hoore makko, parce que mo huli haa wota Allah nanngir mo ɗum ɗon e fanɗude. On ɗon kadi o inna feƴƴee ka Muusaa. Muusaa yewtidi e Allah subhanahu wa ta'ala. Ibraahiima, on anndi ɗoo Ibraahiima ko Khaliilullah, Muusaa ko Kaliimullah azza wa jalla. O inna yehee ka Muusaa, ɓe yaha ka Annabi Muusaa. Ɓe inna Muusaa, a yewtidi e Allah, ko an tun heɓi ɗum ka leydi. Allah yewti jaabiɗaa. O jippini e ma Tawreeta. O nuli ma e Bani Israil. Nodduɗaa, o dandu ma kadi e Firawna. Muusaa torano en Allah yo ñaaw hakkunde tagoore nden. Jamaa on tampi, yahooɓe aljanna yaha, yahooɓe yiite yaha. Annabi Muusaa wi'a, "Wallaahi, nde yewtere ɗoo, min kadi mi jeyaa nde. Ko waɗi non, min kadi mi bantino goɗɗo, mi wari mo. Tawi ko gañ ayɓe yimɓe amen ɓen. E nder ɗum ɗon, mi banti goɗɗo goo, e nder ayɓe ɓen. Ɓay woni ɓe sonjii men moƴƴa, mi banti goɗɗo e maɓɓe, o maayi. Ko on ɗon maapinimmi." Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en ka Qur'aan ɗoo, Allah yaafino Muusaa, fa ghafara lahu. Donc, kono honɗum? Ɗum e waade mum non, hara mo huli. O inna e feƴƴee, min o naa min jeyi ɗum ɗoo. Tijjaaniyankooɓe kañum wi'irta, o Ahmad Tijjaani heɓaaɗo ɗoo, ɓaawo Nelaaɗo feƴƴude, wona duuɓi 1000, duuɓi 100, duuɓi 50 so heɓe Algérie ɗoo, o fuɗɗoo saakude fedde makko nden, o arata inna kañum ko kañum woni imaamuɓe yawmal qiyaama. Ɗum ɗoo ko dalil wonde Ahmad Tijjaani ko dajjal, parce que ko woli kon ko fenaande. Si en inni ɗum ɗoo ko goonga, hara en anndaa laawol keeferaagu ngun awa. Si en inni ko ko Ahmad Tijjaani, himo ɓurni hoore makko nelaaɓe, himo ɓurni ɓe. E hoore ɗum kadi, ɗum ɗoo ko gokkuni ñomutuɗen ɗoo e ko ɓe yewti ko. Ɓe inni o tefoyay, ko kanko woni imaamu yimɓe ɓe yawmal qiyaama. Si tawii le ɗum ɗoo naa no woniri, ko en duwaaɓe ruttude ɗum ɗoo, haray no haaniri ɓannginante yimɓe ɓen ko honno taw tefirtee, ko hombo tefata, ko hombo woni tefinteeɗo. Si wonaa ɗum tun, haray en anndaali diina ka Nelaaɗo addi kan. Ko ɗum waɗi si ɗe ruttude nde fedde. On faamude? Ko woni noddude ko ila dalal, naa faade ila alal ilm de. Ko ay hoore majjere woni noddude. Ko ɗum waɗi haray en aray yewtude fii makko bi diqqa, mo anndaa o faama. Haray goɗɗo annday taw ko hombo tefata, ko hombo tefantee, ko honno tefooɓe wa'ata, ko honno tefanteeɓe wa'ata. Si naa hara diina kan ka wa'ataake faameede. Haray miɗo arde mo, inchallah, wagutu amen o yoni. Barakallahu fiikum, waffaqakumullahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓiɓɓe fulɓe, musiɓɓe, mi arta kadi e mon toujours. Ɓaawo tun, ko mi wasirta diina makko kan, o gollitira ka. Gooto e men ta jaɓu joffinde hoore mum ɓaawo goɗɗo. Diina kan timmi, Nelaaɗo on Allah ƴettitii mo. O inni Alqur'aan ka o inni ɗon, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." En fof eɗen anndi ɗum ɗoo. Diina kan ka timmi, on faami. Goɗɗo hannde kadi arataa e hoore winndere nden, adda diina goo ka jaɓee ka Allah. Goɗɗo kadi si inni okkete wirdu, haray o ɗayniima. Wirdu, ko wonte wirdugol, wirdu ko haala kan wowlee, tanƴinoree baraaji. Si tawii ko ɗum ɗon, haray goɗɗo hannde kadi heddaaki jonnooma wirdu, mo tawata sa wowli oo ɗoo ɗa mari ɓure ɗee ɗoo e ɗee ɗoo, sina hara ko wirdu mo Nelaaɗo addi. O yaafoto. Si tawii en jaɓ ɓee ɗoo, ko wonte Sëriñ Tuubaa no jonni goɗɗo wirdu, maa Sayku Ahmad Tijjaani, maa goɗɗo goo e aduna on, ko faalaaɓe yoolude yimɓe ɓen tun innata jonni goɗɗo wirdu. Sina ɗum, wirdu ko non naw'un minal azkar, ko azkar, hein? Ko jantitee ɗum. Jooni non, kon ko ɓe innata no jantee. En fow hiɗen anndi, Tijjaanankooɓe ɓen no mari salaatuuji buy ka. Hiɗon faalaa waɗde wirduuji ɗi Nelaaɗo waɗi ɗin, ɗin no feeñi. Nelaaɗo maaki si weetii bimbi, a wi'i, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير," laabi 100, Alla heddinirte e seytaane haa niɓɓa, winndana ma baraaji 100, yaani waɗana, okka ma martabaaji 100. Hakkunde martaba kala e martaba ɗimmo mum no fota hakkunde leydi e kammu. O okke kadi baraaji rinɗinɗo maccuɓe 10. O heedindire kadi e seytaane haa niɓɓa. Nden ñande haray alaa jogiiɗo baraaji ɓuri ɓurma. Azkar ɓuri oo ɗoo. Est-ce que ɗum ɗoo peesindirte e wirduuji ko ɓe addi? Salaatul Faatihi e ko nanndi e mum. Nelaaɗo maaki, sa inni, "لا إله إلا، لا إله، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Sa wowli oo ɗoo duwaawu bimbi nde wootere, tawi na a shirkoowo, a maayi ɗon e kiikiiɗe, a naatay aljanna. Sa wowli mo kiikiiɗe, sa maayi ɗon e bimbi, a naatay aljanna. Duwaawu ɓurɗi ɗoo, ko honde tuma goɗɗo arata ɓaawo Nelaaɗo mayde, wona duuɓi 1000 ko fawi, o wi'a o jonni ma wirdu, ƴetta jokkaa mo. Ɗum ɗoo ko jahal ni, musiɓɓe julɓe. Sa wi'i, "اللهم إني، أي، اللهم، أصبحت، إني أصبحت أشهدك وأشهد ملائكتك وجميع خلق، وجميع، اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك." Sa wowli ɗum ɗoo laabi tati, nden ñande on haray ɓanndu ma ndun harmani yiite. A faami? Ɗon ko ni haray tigi tigi on. Sa wowli ɗii ɗoo azkarji, ɗii ɗoo haray ñallal ngal déjà a laaɓi, arin ɗi kadi. Si tawi ko a waɗɗo Alla goo. Watti ɗon kañum kadi, e hadis kadi ko Nelaaɗo maaki, si hadis kadi mo o inni, "سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته," laabi tati bimbi, laabi tati kiikiiɗe. Ko Alla tun anndi baraaji muɗum ɗin kadi. Si ko goɗɗo no faala azkarji okka ɗi baraaji, musiɓɓe julɓe, o yaltataa e ɗi azkarji ɗoo. Kono ko honno goɗɗo addata ina ɗii ɗoo e ɗuuɗude ko Nelaaɗo yewtidi? Hiɗi mari martaba njano, kono Nelaaɗo wi'aali tigi tigi on hiɗi ɓuri Qur'aan, maa ko ni. Ɗii ɗoo ko yewtereeji Nelaaɗo. Hande goɗɗo arata ina mi jonni ma ɗoo zikru, sa jantike o ɗoo, a heɓay ɗum ɗoo, sa heɓi ɗum. Ɗum ɗoo fof ko majjere, ko anngal daranagol yimɓe ɓen ka duwa dara. E anngal nunɗal karamokooɓe ɓen. A karamokoojo ko haani ko a yewtin ɓen ko hesinta ɓe. Haalanaa ɓe ko Nelaaɗo addi kon. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Sifa ɗum ɗoo no mari baraaji. لا حول ولا قوة إلا بالله. Sa wowli ɗum ɗoo nde wootere, Alla darnante suudu ka aljanna, e hokka ma ka leggal rimayngal. Baraaji ɓurɗi ɗoo azkarji, musiɓɓe julɓe. Nelaaɗo maaki kadi, sa inni سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم, laabi 100 bimbi, laabi 100 kiikiiɗe, bakkatuuji maa ɗin e nder ñallal ngal, hay si no fota wa nguufo baharu on, Alla yaafanto ma ɗi. Baraaji ɓuri ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe. Ko fii honɗum goɗɗo ronnantoo ɗii azkarji bonna diina leñol men ngol, hara ɗen jooɗii ɗen jala? Hara karamokooɓe buy no anndi ɗum, no huli yottinde. Menen koy ko ɓay wonaa nder ton men woni, men haalay ko men faalaa. Kadi kala heɗitiiɗo kadi o goltiray, parce que mo anndi haray koye binndi iwi. Men haalantaa on beleeɗe amen ɗen. Wota on jokku Tijjaani, ta on jokku kala fedde, jokkee hombo? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanko tun woni Nelaaɗo. Ko kanko woni Nelaaɗo sakkitorɗo neleede on. Mo no faalaa kadi hiwitaade fii ta bone hewtu ɗum, Nelaaɗo yewti en ɗum. Si weeti bimbi a inni, "أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق." Laabi tati bimbi. Sa wowli ɗum ɗon, Alla heɗnirte bone haa kiikiiɗe. "أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق." Si tawi hawri ko shirku, si tawi hawri kadi goɗɗo okkii ma ñaametee, a hoolaaki mo, a janngay oo ɗoo hadis si ñaama ñaametee o. بسم الله الذي لا يضر ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa sami'ul alim. Si tawi a faala hiwitaade e bone, kadi ɗa waawi wolde. Bimbi kadi ɗa waawi mo wolde laabi tati, kiikiiɗe laabi tati. Hadis kadi ɗa waawi wolde mo. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil ahzab, Allahumma ahzimhum wa zalzilhum. O hadis ɗo kadi, ta faala wolay mo bimbi e kiikiiɗe. Si tawi ko ayɓe hulɗa, kawtal ɓe ba, wonda ɓe ba, no ɓe, ka ɓe iwrata wo, bone hewtaama. Juuli subaka, a janngi Qul huwallahu laabi tati, Qul a'udhu birabbil falaq laabi tati, Qul a'udhu birabbin nas laabi tati, Ayatal Kursi laawol, ma laabi tati si ɗa faala. Bimbi, Allah heedinirte kadi e bone haa kiikiiɗe. Ɗiɗo fop ko azkarji hiwitorɗi. Ko fii honɗum ɓee no immoo, acca ɗiɗo fop, wallina ɗiɗo à côté, rondo wirduuji ɗi alaa ka bindi, alaa ka Qur'aana, alaa ka sunna, musiɓɓe julɓe. Ɗee ɗoo hadiseeje fop ko selluɗe ken, sa wowlii ɗe haray ko a blindé. Paykoy koy ko moccirtee kon, a'udhu bi kalimatillahi tammati min, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Oo ɗoo hadis, si tawi a hoyɗii koyɗol hulɓiningol, a wowlay oo ɗoo, ta haalan hay gooto ko hoyɗuɗaa kon. Ɗum ɗoo kadi ko ɗum. Ko moccirtee kon paykoy koy, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aynin lammatin. Ɗum ɗoo fop no hiwitore. Ko fii honɗum goɗɗo no addana en azkarji ɗi tata alaa ka defte ɗe, alaa ka sunna, alaa ko Allah wi'i, o ti falondira e ɗum, wi'a ko diina jokki. Ɗum ɗoo fof ko men. Nelaaɗo yewti en kadi, hay sa jombi kadi ko wowlata. Hein? Ko wowlata si ɗa jombi, ko wowlata kon. Fii ya hiw wonki ma ke ngurndan maɗa. Ɗum ɗoo fof Nelaaɗo sallama no yewti. Ko honno enen jooɗorten ɗoo haa goɗɗo yoola leñol men ngol? A innata diina ka, diina kan no, de, no windi ka defte. Hein? A yiyay goɗɗo jooɗuna ko waliya, jamaa fof jooɗo wuppana, remana mo, waɗana mo piiji ɗin fof, hara ko jogii kon ko meere, ko baatil. Haray musiɓɓe julɓe, ɗii ɗoo piiji ko rentagol e majji. Yaltina ɓe ɓaawo ɓe yimɓe wonɓe ɓe jofinde, bonna diina maɓɓe kan, ñaama jawle maɓɓe ɗe. Wallahi, hara min miɗo mari feere. No jeyaa ko mi ɓurata wallude Afrik ɗoo, fii yo faamu diina Sénégalais ɓen. Ɓee Sénégalais ɓe ko yimɓe ɓe Allah okkori fasaha. Ɓiɗɗo Sénégalais no anndaa ko fasih, ko mina, ko fusahaa'ul afaariqa. Ɓurɓe waawde yewtere, ɓurɓe laaɓude denɗe. Ɓe hara janna tawhiid, ɓe nafay toujours. Sa yi Faransa ari base ke ton, ko ɓe ndaar ɓe tawi kamɓe woni fusahaa'ul afaariqa, si ɓe hettii ɓe no hasi ka ɓe hetta Afrik ko ɓuri ko. Ɗi wonkiji yimɓe kelɗuɓe, yimɓe marɓe hakkille jannde. Ɓe no diina mum kan no yeebe sabu yimɓe ɓe alaa nafa fus. Haray Allah waɗ barke jamaa fow moƴƴina laadiji men ɗin. Haray gooto kala e men yo ɓanginan ɓee ɗoo yimɓe ɓe jofinaama, ɓe jofinaama, ɓe jofinaama, ɓe tampinaama. Ko ɗum mi waawi wiide ɓe. Yo ɓe yiltito kisan. Falyarji'u, falya'rifu anna Allaha huwa alladhi khalaqahum, huwa al-ma'bud bihaqqin, huwa alladhi yanbaghi an yuwahhada wa yu'bada. La yanbaghi an yu'bada ma'ahu ghayruhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, "Man amila amalan wa ashraka ma'i ghayri, taraktuhu wa shirkah." Kala neɗɗo golluɗo, Nelaaɗo maa kala yo yimɓe ɓen anndu ko Allah tagi, ko Allah tagi, kanko duwa reweede. Ko Nelaaɗo on duwa jokkeede. Ko karamokooɓe ɓen tindinta en ko honno Nelaaɗo jokkirtee. Karamokooɓe muhaqqiqiina en, homɓe Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɓe annda kadi Allah sirkantaake, rewiretaake e Allah goɗɗum. Nelaaɗo maaki kala golluɗo gollal, o kafidi ngal e Allaahu on, Allah on acciday mo e ngal gollal ɗon. Jooni non, innugol barke, woɓɓe huɗorta Allah, ko Sayku Tijjaan, ma kala ko ɓe huɗorta ko cernooji maɓɓe ɗin ɓe huɗorta. Ko honde tuma ɓee ɗoo sertata e rewooɓe ɓen sanamu? Ɓee ɗoo e rewoowo sanamu fow ko gootum. Ko ɗum woni to. Assalamu aleykum. Naam, mi nani ɗoo, ɗoo no yewta ɗoo, ta Waabiya kañum woni perduɓe. Awa, ko Waabiya wi'ɗaa, menen ko sunna men jokki. Si ɗa faalaa wuuray haa maaya, hara janngaali deftere Muhammadu bun Abdul Wahaabi, ɗum fuu lorrataa ma. Kono awa, si tawi ko men Wahabiya, awa Nelaaɗo e sahaabaaɓe makko ɓen awa hari ko Wahabiya de, sabu na men lunndondiraa e maɓɓe, ko ko ɓe wi'i kon men jokki. Kono ɓay on faamataa, on faamataa, on wi'i on sertataa e jofoyaagal e ɗoweede. Inchallah, on tonnoto ɗon. En sonkataa goy, parce que sago an ko mi yewdata ko hooreeɓe mon ɓen. Hara no gasa ka ɓe nana ɓe jaɓa. Ɓay non, onon on wi'i on goɗɗo janfoto on, udditon noppi mon ɗin, udditon gite mon ɗen. E iwtiron ɓaawo wonɗo on janfaade fenana on. On annday. On annday yawmal qiyama sen ari. Menen men faalaaka wona haa yawmal qiyama. Men laaɓanay on reedu. Kono non, mo faalaama jombude noora, jaɓataa waajeede. Haray ndiyan ɗan uddii noppi ɗin. Onon Tijjaaniyanke ko non wawɗon. Ndiyan ɗan uddiino noppi mon ɗin. Ko ɗum woni to. Amma ɓe inna jooni yehee ka Muhammad. Annabi Iisa, ɓe inna ɓe yaha ka Annabi Iisa, Annabi Iisa inna yehee ka Muhammad. Min ndee ɗoo tefoore, naa min jeyi nde. Jamaa on mooɓoyaa ka Nelaaɗo ɓe no Muhammad, ko an Alla neli e hoore winndere nden fow, jippini ma Qur'aan, waɗu ma kadi ɗowɗo winndere sakkitorde nden fow ko an nelaa e mun. Ko an o moƴƴike ma, o nelii ma, o waɗi, tawi kadi ko a hoɗuɗo ka suudu Kaaba. O okkii ma kadi ko okku ma ko e mo de Qur'aan, deftere ɓurnde moftude e defte ɗen. Jooni torano en ɗoo Alla. Ko fii honɗun waɗi haa Nelaaɗo toroto ɗon, tefay ɗon kañun? Ko ɓay Alla subhaanahu wa ta'aalaa waɗiino ɲande goo himo, e kanko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, himo juulde jemma, o wulli haa on tuma o Alla subhaanahu wa ta'aalaa acciti Seydina Jibril, inni mo, "Yahu wi'aa Muhammadu yo toro, kala ko faali o, mi okkay mo hande." O yehi o haalani mo, o inni, "Alla on wi'i yaa welto, yo Muhammad. Alla o inni yaa welto, o weltinte ka mofte maa, o naada ɓe aljanna haa weltoɗaa." O wi'i kadi o okkii ma duwaawu, toro mo. Sa torike on ɗon duwaawu, kala ko toriɗaa, o okkete hande. On tuma, Nelaaɗo wi'i, "Yo Alla ho, min mi torike Alla yo accanan on ɗon duwaawu ko okkimmi haa ɲande darngal. Mi tefana mofte an ɗen. Maa ɗun yo okkan tefugol yawmal qiyaama tuma jamaa on fow mooɓi. O waɗa lan tefoowo ɗon." Ko sabu nden ngol toraare ɗon e on duwaawu ɗon waɗi si haa o weɓi, haa si o, ko kanko woni awwalu shaafi, kanko woni arano tefoowo. On faami? Ko en faamu ɗun ɗon taw. Si on non si ɓee ɗoo ulul azmi, ɓee ɗoo fow tawi ɓe tefataa, si naa tuma si ɓee ɗoo fow mo ɓee no mari nganto hum. Ɓe tefataa, ko Nelaaɗo wonta arano tefoowo, heddi ɓen kadi no tefa. Kono kanko wonta awwalu shaafi, kanko woni arano tefoowo. Eɗen faamude? Jooni non, ko non woniri, kanko o okkat tefoore nden. Ko honno kamɓe non? Ɗun goɗɗo no waawi nde Qur'aana ko e Pulaar jippi. Hein? Yo ɓe ndaaroy ulumul Qur'aan, ndaare Al Itqaan fi ulumul Qur'aan li Imam Suyuti. No hatonjini neɗɗo on anndata aayeeje ɗen no jippori. Ko honɗun sabu, ko honɗun woni firo aayewal ngal? Ko sabu honɗun ngal jippi? Ko honto ngal jippi? Ko jemma ngal jippi kaa ko ɲalorma? Ko layli kaa ko nahaari, safari, hadari, hein? Makki, madani, sharqi, garbi, shitaa'i. Ɗee ɗoo aayeeje fow, ko ndungu ngal jippi kaa ko ceeɗu, kaa ko ɲalorma, kaa ko jemma, kaa ko Makka ngal jippi, kaa ko Madiina, kaa ko setto ngal jippi, kaa ko ndungu. Ɗee aayeeje, Qur'aana nden no nde woniri non fop, no woodi annduɓe no nde jippori. Ndaaroy Al Itqaan fi Ulumil Qur'aan. Ndaaron ɗon Anwaa'ul Qur'aan on. Al Itqaan fi Ulumil Qur'aan ko deftere Imaamu Suyuti. Si ɗa humpaa fii tafsir Qur'aan, maa aayewal ka jippi, maa ko sabu ɗun ngal jippani, ndaaru nden ɗon. Kono ɗii dajjaaliiji ɓe janngataa woni. Anndi déjà ko ɓuri moƴƴude hara ko jannguɓe maɓɓe yewtete. Hara na na'i ɗin. Kono ɓaa ɓe jaɓataa janngude. Ko ɗun non so yewti a ittataa ko wula. Parce que si ɓe jogitii binndol, hara so yewti no woodi ka ɓe joopoo sitti. Kono a wala tun ɓe no say ko amen ko ɗuwi. Tabliiki kadi ko non. Sentere nden no jokkondira ɗo. Hara hay gooto anndaa huunde. Haray wakkiloɗen ɓiɓɓe julɓe, ɓiɓɓe fulɓe, terte Tijjaani. Ɗun na laawol diina. Ataaki goongineede. Haray ko ɗun waɗi ɗaɓɓite tafsirji Qur'aan ɗin fow. So on yi'ay ka fii Salaatul Faati yewta e ɗin tafsirji. Maa ɗun, si ndaaren tafsir ɗuma, hadiseeje ɗen, hay ka alaamaatu saa'a fop, ndaaron si tawi fii Tijjaani no wi'a non aray ton. Ɗoo hiɗen habbi nii, hiɗen habbi Mahdi Muntazar, parce que Nelaaɗo yewti en fii makko. Mahdiijo mo tawata ko Ahlu Sunna wal Jamaa on, ko mo Nelaaɗo sappi mo on, hara naa mo Shi'a Rafida sappi on. Mahdiijo aroowo on waɗa jihaadi e duuɓi seeɗa après o maaya. On o aray. Nelaaɗo yewti en fii makko, hadiseeje seedike fii makko. Ɗun ɗon no anndaa. Kono ko hombo yi'i e deftere, taarikh, haqiiqi, ka mu'arrikhiina en, fuɗɗoɗen Ibnu Jarir, o mo yewtuɗen ɗaa Tabari, taarikh makko on, ɓay ɗen no kadi ko mu'tamad, e ko nanndi e mum e defte taarikh fop. Wano defte, wano taarikh Sayf bun Umar, Amr on, wa Sayf bun Umar on, e ko nanndi e mum, parce que Ibnu Kasir ko ɓuri kon ka Bidaaya wan Nihaaya, fayda ko yewtere Sayf bun Amr, bun Umar o ƴetti ton, buy e may e muɗum. Min Bidaaya wan Nihaaya fayda nde fop mi waɗi nde base. Ko feƴƴi ka winndere kon gila fewndo Adama alayhi salam, haa ka duuɓi 700 e ko fawi, min mi waɗi bahas e muɗum. Nde fop mi waɗi bahas, mi wiƴƴitike ɗi fop. Lutti ko mi wonata mi yejjita, ɓay ɗo anndi waɗɗo bahas, ko ndaaruɗo haray wonaa hunjiiɗo. Kono ɗin ɗon fof gila Adama alayhi salam, ko winndaa kon ka taarikh, haa ka Islam ɗo duuɓi, haa ka hewte ka duuɓi 700. Ɗi fop mi ndaari. Mi meeɗaa yiide ton fii Ahmad Tijjaani. Mi meeɗaa yiide ton fadlu Salaatul Faati. Mi yi'aali ton hay fus ko yowitii e binndol sellungol wonde haray tigi tigi ndee ɗoo fedde Tijjaani, oo ɗoo Ahmad Tijjaanijo ko arayɗo. Bon, ko faamaa kon, ulamaa mofte ɓen kadi ko ɓe ndaari kon, ɓe wi'i laawol makko ngol ko fenaande tigi tigi, naa ka Islaam ngol dammbetee tigi tigi on. Si en artii ɗoo jooni, wi'en fiɓuɗo ɗun ɗoo, tawi mo gomɗini ɗun ɗoo, ko honno wi'eten? Oo ɗoo so hirsii sellataa yo ñaame. Ɗun ɗoo ko ɗun wowleten. Un. Deuxièmement, sellataa yo almo yimɓe ɓen. Sa anndi goɗɗo no fiɓi ɗun, ta juulu ɓaawo makko. Fii honɗun? Mo feni e hoore Alla. Tati, so humii dewgal ngal sellataa. So hirsii ñaamataake. Ko ɗun woni nder ton. Tant que en haalaali meere nden ko meere, e waawataa hisude. Daragol ɗoo ɗen inna no mari ko ɓuri Qur'aan, deftere Alla nden. Ɗii ɗoo piiji goonga alaa e majje, yewtay ɓanginen sarahatan, fenaande ko fenaande wi'etee. Ko ɗun woni nder ton. Wonaa goonga, Salaatul Faati ko ɓe yewti kon, wonaa goonga. Alaa e binndi selluɗi, si en ruttaali fenaande nden, e waawataa anndude goonga kan. Kuɗo ɓe wo ko Imaamu Saafi'i wi ko neɗɗo e ɗuma, goɗɗo naata suufiyaagal bimbi, kiikiiɗe tawda mo e hakkil. Ko ɗun woni ton. Tabliighi wi'ay wonde kamɓe ceernooɓe maɓɓe ɓe maayataa sinaa tuma faalaa. Ko ɗun waɗi Tabliighi, Shi'a, e ɗuma, feddeeji bonɗi ɗin fow ko ɓe neene gooto. Si ɓe fotti ka Carrefour, tawa ɓe fow ko ɓe neene gooto e hoore haɓugol Ahlu Sunna wal Jamaa. Tabliighi wi'ay wonde kamɓe ceernoojo maɓɓe no maaya arta. O maayay, o arta. Si ceernoojo maɓɓe maayi e nokkuure, tawi tabliighiyaagal ngal, tawi ko kanko wonno nodde tabliighiyaagal, wonde si tawi o maayi tawa tabliighiyaagal ngal ɗon maayay, maa daawa maɓɓe o maayay ɗon, wo hooreeɓe maɓɓe mayɓe ɓen ɓe yahay ɓe yiida e Nelaaɗo, Nelaaɗo yiida e Alla, wi'a tigi tigi on awa, haray yen artir, yaani ɓe artiray yaani, yo Alla artir on ɗon neɗɗo, o arta, o noddita e tabliighiyaagal ngal. Ɗun no windi ka defte maɓɓe. On faami? Ɓe wi'ay kadi wonde kamɓe tabliighi ɓen, wonde suudu Kaaba ndu wangoyto ceernooɓe maɓɓe goo. Kayru ndu ɓoroto ɗon ndu yaha ndu wangoyo. Jooni non ara e nodde lanɗe Sudaysi. Ɓay kanko woni imaamu ton. Si tawi hawri ɗun ɗon waɗay. Ko wonde tuma suudu Alla ndun immoto yaha wangoyo ceernoojo maɓɓe. Hein? Ɓay ɓee ɗoo fow, o e tabliigh, suufi, ɓe o Tijjaani ba, o fedde, ɓe fof ko ɓe suufi, Qaadiriya ba, fof ko ɓoggol gooto woni. Fof ko yimɓe bidaa. Sa haali ko problème. Kono non bidi'a ko bidi'a wiyetee. Si en noddaali neɗɗo bidi'aajo on bidi'a, hara en anndaa ko innetee kon masiibo ngon. Ko bidi'ayankooɓe non, ɓe fof. Waaleykum salam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara mi hiwrike jamaa fof ka majjuma men ɗoo. Yo Allah waɗu barke kala wonɗo nder gaa, kala mo moƴƴere Allah woni e mun wonɗo nder gaa. Tawata no yiɗi jaɓude goonga. So yii goonga kan o jaɓa e goltira, haray miɗo tori Allahu yo waɗu barke e makko. Kala jogiiɗo problème tawa koko lorrugol en o ari gaa, yo Allah dandu en bone makko on. Bon, haray mi jentike ɗoo maaku woɓɓe goo, ɓe maaki woo aray ɓay en ɓanginii wonde fii laawol Tijjaani ngol, mo woni e maggol, fiɓii ko ɓe fiɓi kon, ɓanginanaama haa gasi, e hoore ɗun o jaɓaali, haray ko ke, haray o wonay, o yalta Islaam, haray, naam, jaababuya on e nder lanndal lanndiiɓe ɓen, haray naa ene, naa onon lanndiiɓe yewti, naa mi yewti, ko karamokooɓe mofte ɓen yewti. Si tawii goɗɗo no fiɓi ko Tijjaaniyankooɓe ɓen fiɓi kon, no hatonjini nde o haalantee wonde dey haray ɗun ɗoo sellaa. No newori non haalirangol mo woo, si ko winndangol mo, si ko winndangol mo hara ko wano ka WhatsApp taw yewtida e makko e binndi, maa ɗun si ko jooɗodugol e makko yewta mo, maa ɗun si ko yahugol yiida e makko ka makko yewta mo, maa si ko noddugol makko téléphone yewtira mo no faamira, maa ɗun si ko soodugol deftere ka ɗun ɗoo ruttaa, ka yewtere nden ɓanginaa, jonna mo, maa ɗun si ko moƴƴagol e makko haa wowtondira e makko heɓa no yewtira mo, ɗii ɗoo laawi fow. Kala on ti eto yewtira mo no faamirta, hara naa yewtugol fewndo, parce que anndi konnguɗi wowleteeɗi ɗin ka ruttugol e wowleteeɗi ɗin ka waajagol waajeteeɗo naa ɗi gooti. O anndi ruttoowo on, o wowlay woni meere nden direct, o haalna yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen, o yewtira fii yo ɓe woncito e mayre few. Amma waajeteeɗo on, a yewtiray mo no hakkirte makko ɗe waata faamirde. Salaatul, seyni jooni aranun ɗun, mo ɓe ɓuri mawninde on, Salaatul Faatihi, on fii on alaa ka Qur'aan. Tijjaaniyanke fap, ɓe alaa dalil wonde Salaatul Faatihi ka Qur'aan woni. Kono hiɓe tawi ɓe fap ɓe kereyi, ɓe fop ɓe waɗi tappale, ɓe inni ko ka nder Qur'aana woni. Kadi ɓe wi'i kala mo fiɓaali Salaatul Faatihi ko ka Qur'aana woni, wonde o heɓataa baraaji Tijjaani on. Donc, ɗun ɗoo fow ko sen ndaaren tawi wonaa goonga. A fuɗɗoto tun yewtude e maɓɓe, ɓe inna, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Naam, ɗun ɗoo ko aaya Qur'aana. Kono est-ce que ko ɗun ɗoo woni Salaatul Faatihi, musiɓɓe julɓe? Ndaaron ka tafsirji, fuɗɗoɗon tafsirji Islam ɗin. Adden tafsirji ɗi tawata ko reconnu ɗin tigi tigi ka Ahlu Sunna wal Jamaa. Seyni ka salafiyankooɓe ɓen fop. Ber gila ɗin ɗon defte walifa, ɗen ɗon ko mu'tamad. Kala tafsiroowo, si ko yo tafsir makko on, hara ko winndooɓe ɓen tafsir, na janngooɓe ɓen ɗi waɗa tarjama. Hara ko winndooɓe ɓen. Si ɓe waɗii tafsir, tawi lunndondirii ko ɓee ɗoo addi kon, no tafsiriri non, ko ko ɓee ɗoo tafsiri kon ƴettetee. Ko walli non kollimi kontana on ɓe, ɓe ɗuuɗaa. Arano maɓɓe on, Muhammad bun Jarir. Muhammad bun Jariri, himo anndire Tabari. On faamude? Oo ɗoo deftere makko nden, ten nden Tabari. Ndee ɗoo, on tafsir ɗon ko tafsir ɓurɗo moftude. Ko awwal tafsir kadi ka Islam. On tafsir ɗon. Parce que ko konnguɗi salafi ɓen o addi, o tafsiriri. So ndaari wano Ibnu Abbas, wano sahaaba ɓen. Ko tafsiriri awwalan ko Qur'aana e Qur'aana. No anndi Qur'aana on ko firirte ko Qur'aana e Qur'aana taw. Si tawi on tigi no heɓi faamu mum no waawi. Si tawi na Qur'aana e Qur'aana on tigi, ɗum ɗon heɓaaki on tigi ndaara, waɗa Qur'aana, tafsirira Qur'aana on, hadis ne, hadiseejo Nelaaɗo ɗen si tawi on tigi no anndi. Si tawi na ɗum, o tigi tafsirira Qur'aana on, konnguɗi salafiyan e ɗuma, sahaaba ɓen no ɓe faamiri non, firo on, on tigi ƴetta ɗum ɗon, longinira non yimɓe ɓen. Ka firugol, ɗoo ko waɗooɓe tarjama ɓen ka jannugol maa, voilà. Si tawi wonaa ɗon, haray ko konngol taabiina ɓen, innuɓe ɓen ƴetti e juuɗe sahaaba ɓen. So ini ɓen ɗon, wano so ini wano Ikrimatu, wano Abdullah ibn Abi Talha, ɓee ɗoo ko taalibaaɓe Ibn Abbas, wano Tawus, wano Saïd ibn Jubayr, wano oɗo, wano, voilà, wano oɗo, wano Mujahid en. Wano sifa ɓee ɗoo, ko ɓe tafsirta kon, ko konnguɗi ko ɓe ƴetti e juuɗe Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kadi ko ƴetti e juuɗe Nelaaɗo, maa ko janngi e juuɗe sahaaba ɓen. Ɗo anndi Ibnu Abbas ko miñiraawo Nelaaɗo. Konnguɗi ko ɓen ɗon no tafsiriri non Qur'aana on, ko non nde tafsirirtee. Haray ɗoo, so ndaari wano karamokooɓe wuuridaa ɓen. Masalan, so inni jooni wuuruɓe ɓen e nder qarnu Muhammad Tijjaani ari on, taway hiɓe rutti laawol ngol. Ɓe rutti laawol ngol, kadi hingol lunndondiri e Qur'aana e Sunna, si on ndaari ka defte maɓɓe. Ko ɗum waɗi haray karamokooɓe wi'i mo fiɓi ko fiɓi ko wano Lujnatu Daa'ima on, Lujna, wano Lujna Saudi on, Lujna Mamlakatul Arabiyyat Saudiya on, hiɓe ɓangini wonde kala fiɓuɗo ko ɓe fiɓi kon, no hatonjini nde o ɓanginante kanko tijjaaniyankeejo on, kanko wirdotooɗo on, e kanko fiɓuɗo ɗee piɓe maɓɓe ɗen, yo o yewtire no waata faamirde, o waaje. On faamude? So o jaɓaali, haray o yalta Islaam. Fii haray naaka ko Nelaaɗo addi kon o jokke fii honɗun non? Sabu non haray mo lunndii ko sariya on wi'i kon, mo lunndike ko sariya on wi'i kon, on tigi no waawi yaltude Islaam. Hiɗon anndi, diina neɗɗo ko nokkel tati wonta. Donc ɗoo on haray tigi tigi on, ko mi wasiyoto kala wonɗo ka dental ɗoo, ko yo on tigi anndu tigi tigi on, oo ɗoo diina, oo ɗoo laawol Tijjaan naa diina nii. Wonaa diina. Wonaa diina. Kala wonɗo, ko woni neɗɗo ƴoƴuɗo ko yiɗanɗo yimɓe mum ɓen moƴƴere. Nelaaɗo sa sallam, Quraysiyankooɓe ɓen ɓe haɓayno mo. Kono ko ñande ɓe ɓurata mo, ɓuri mo haɓude o, ko nde ñande ɓe ɓurata mo yurmude. Fii honɗun? Sen taskike wano boneeji e ɗe ɗuma, problèmeji weeɓitani ɗi mo ɗin fop, haray ko yiɗani ɓe ko moƴƴere. O nangi ko yahata 70 maɓɓe. O haɓɓi ɓe, o addori Madiina, o sulhani ɓe, o acciti ɓe. Si mo faalno, o warayno ɓe fow. Si en ndaari wano yimɓe ɓen fow, annabaaɓe arɓe ɓen ko "yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi" ɓe wi'ata. Enen fulɓe ɓen ko honno jooɗotoɗen? Qur'aan no woodi, sunna no woodi. Allah subhanahu wa ta'ala yewti en ka deftere makko. Karamokooɓe mofte ɓen firi, ɓangini. Nelaaɗo on hadiseeje makko ɗen no feeñi. Diina kan no, ko woni diina kon no ka defte. Jooɗoɗen ɗoo haa goɗɗo ara inna jonnay en wirdu. Goɗɗo ara inna jonnay en ko hiwitoren. Goɗɗo ara inna en sa janngi oo ɗoo du'a, a naada e telle personne, telle personne. Hara na e nden deftere nde Allah wi addi ɗum woni. Wonaa ka sunna Nelaaɗo woni. Musiɓɓe julɓe, ɗum ɗoo ko hontuma wonta diina? Nelaaɗo haalni en ko hiwitortee kon. Si a janngi ɗee hadiseeje ɗe hiwitorɗe ɗe mi wi'umaa ɗoo, si problème foti a fello, Allah heedindirte e makko. Bandi jattataama, bandi bulokataama, yaani, bone hewtaama, mboddi ŋatataama, fus, parce que ko jeyɗo on woni ko moolorɗaa. Musiɓɓe julɓe, ko honde tuma ɓee ɗoo yimɓe tijjaaniyankooɓe e ɗii suufiiji, Goɗɗo mooɓata dolokal mum ara inna mi okkete wirdu. Mi ari mi hokka ma wirdu. Est-ce que neɗɗo no mari wirdu ko okka? Awa yonti janne hadis on, mo tawata sa jangi on a naata e aljanna direct. O mo yewtuɗen ɗa. Hunjo ma, hunjina ma on ɗon. Kono kala okkuɗo ma wirdu, o ara o waɗi ma maccuɗo e nder maɓɓe. Ka. Ɓay ɗo ko ɓenta ko, so ay kon ko ɗum wi, ndaaro hay si ceernooji ɗin jooɗike wowli ɗo, ko e goɗɗo nantinan ɓe. Ay na ɓe ata toon deyto ngo. En janfaama nani musiɓɓe julɓe. En janfaama. Wa ma adallana illa al mujrimun. Alaa majjinde sinaa bonɓe. Ɗaɓɓooɓe ko ñaama. Njofina njofo, ɓe alaa goɗɗum. Ɓay patronji no woodi kadi, ɗin kadi ta fus anndaa, sinaa ƴettugol jawle hibbanoya ɓee ɗoo yimɓe. La'ifuuɓe. Haray ɗii audioji ɗoo ƴetteeɗi saaka no winndere nden nani, yo fulɓe ɓen kadi fow ar ɗoo. Fulɓe Mauritanie yo ar. Ko bismilla maɓɓe ɗoo. Yo ɓe ar. Fulɓe Bissau yo ar. Fulɓe Niger, fulɓe ɗoo ɗen Tchad, fulɓe ɗoo ɗen Cameroun, fow yo seeno ɗoo. Haa ɓannginanden jamaa on wonde Tijjaani ko baatil. Ko ɓe woni bonnude diina fulɓe ɓen. Yiltee ɓaawo a Maaliki Sii, yiltee ɓaawo Umar Fuuti, yiltee ɓaawo oɗo Umar Taal, yiltee ɓaawo ɓee ɗii saykuuji dajjaaliiji. Si on jokki ɓe, wallaahi, yawmal qiyaama, jokkuɗo ɓee ɗoo woo, o ƴakkay hondu makko no haa ndu taƴa. Parce que ko fenaande ɓe jogii. Si en wi'aali ko fenaande ɓe jogii, haray wallaali fulɓe ɓen. Mi haalanii on ɗum. Gooto ta waɗan ɓe naafiqiyaagal. Gooto ta jonnu ɓe ɓiɗɗo mum yo jannan ɓe. Gooto ta okku ɓe mbuuɗu sakko ɓe sembira. Gooto ta sembin ɓe hay e huunde. Ko fenaande ɓe jogii, ko janfagol winndere nden. Laawi maɓɓe ɗin ko baatil, ko meere. Naa min yewti. Hiɗi lunndi. Si ɗon hutii non kadi, ndaaree defte maɓɓe ɗen. Ñaamu haa haara tew, ƴetta deftere tijjaaniyankeejo. Ndaara fenaande ko ɓe yewti kon nder ton e ɓure. Ɓe wi'i wo leeɓol tijjaaniyankeejo gooto, si waɗaama e balansi, peesay hooreeɓe mofte Islaam ɗen. Musiɓɓe julɓe, leeɓol makko gootol. Wo mo yi'ii mo, on nanii oɗo siɗɗo men ko yewti on kon, mo yi'ii tijjaaniyankeejo maa hay so tawii on ti alaa e laawol ngol, si no yiɗi tun, on ti yaha aljanna. Musiɓɓe julɓe, si neɗɗo haalanaama ɗum ɗoo, suka haalanaama ɗum ɗoo, ko honɗum o jannganta? Si debbo haalanaama ɗum ɗoo, ko honɗum o jannganta? Hannde kadi on ti janngata, wi'ay, "A jaka naato aljanna, ɗum no newi." Ko honno Nelaaɗo yaarata jihaadi, soppindire, tampondire, haa barmine kañum tigi. O haɓa jihaadi haa o maaya, o wakkiloo. O maaya, goɗɗo ara inna kañum no mari ko laawol naatirkun aljanna, hara naa ko Nelaaɗo addi kon. Haray awa Nelaaɗo awa kañum ko addi kon, haray naa ko kelɗi awa tigi tigi on. Si naa ɗum, si tawno Salaatu Faati ko goonga, Nelaaɗo longinano ɗum winndere nden. Jamaa on acca yanngagol jannga maa yahugol jihaadiiji maa tigi tigi on, maa terto janngugol Qur'aan. Si tawii no ɓuri Qur'aan laabi 6000 Salaatu Faati, awa acciten ɗon Qur'aan on. Ko ɗum waɗi ndaaray kala wonɗo jokkuɗo Tijjaan tigi, fayda yi'ataa ɓe jannga Qur'aan. Serif Usmaan yewti en. Tijjaaniyankeeji tigi tigi ɗin fof ko juhalaa, ɓe janngataa. Parce que haray ɓe jogii wirduuji ɗi ɓe jogii. Ko jinna kadi ɓe gollirta. Hiɓe jogii saambur hoy nder ton, hiɓe jogii jikruuji, jikruwol gootol a taway no mari ko yaata, yaani, gabbe ko yaata wuluure. Ko ɓe wirdorta jinnaaru ndun, ndu haalana ɓe, ndu inna ɓe, "Hey, min si tawii en golliday, a waɗay ɗoo ka ziyaara watta, wara telle personne, on hitaande kala hara telle personne maayay, on tuma waawen gollidude." Ɗun no ton. O yewti en ɗun. On le ko yawɗo gerdi e maɓɓe, wondi e maɓɓe ton haa ronki. Ko neɗɗo jannguɗo non. Ousmane Ba, goɗɗo no Sénégal ɗoo, on non kadi yewti en, o inni kanko o yehi haa o yi'i piiji buy ton. Ko honde tuma? Ɓiɓɓe Sénégal ɓen yo wonu, yo henndo hurriya maɓɓe on. Ɓe alaa hurriya, Sénégal, ɓe alaa hurriya taw. Parce que ɗi saykuuji ɗoo no hendi sarne, piey on fof no maccinɗinde. Haray yo Allah waɗu barke e Sénégal e ɓiɓɓe Sénégal ɓen, yo Allah anndin ɓiɓɓe Sénégal ɓen ko goonga newnaɓe ɓe jokka. Donc ɗoo haray tigi tigi musiɓɓe julɓe, yo Sénégal laaɓu non fowto. Sénégal tampi trop fittugol paɗe, tampi trop kurkagol ɓaawo ɗi dajjaliiji. Haray en faalaama jooni, e ɓay wata yaltinde ɓiɓɓe julɓe Sénégal ɓen nawra ɓe Lagine maa nawra ɓe Bissau maa nokku goo. Haray ko wayte waɗi ko laaɓan nen ɓe reedu ɗoo. Weetii tigi tigi on. Courant heɓike winndere nden, masinji heɓike. Jooni aduna o yulondiri. Mo bee yo yahu golla. Saykuuji ɗin fof yo lakke yaha Dakar ɗon ka marseeji ton ɓe golla. Ɓe ɗaɓɓa ko ɓe ñaama, ɓe terto ñaam uggingol, yaani miskinaaɓe Sénégal ɓen. Ko ɗum woni nder ton. Yo ɓe yaltu ɓe golloya. Yehe inno sirinji ɗi yo ɗi yaltu ɗi golla. Nelaaɗo hari kanko tigi o gollay. Sahaabaaɓe ɓen gollay. Umar ibn Khattab en gollayno. Abubakri en gollayno. Kamɓe kadi ko honno ɓe ufforta ka cuuɗi maɓɓe, ɓe nanga mooɓugol jamaa on ñaama jawle maɓɓe ɗen. Ɗi dajjaliiji, yo ɓe yaltu ɓe golla. فليخرجوا فليعملوا. Yo ɓe yaltu ɓe golla ko ɓe ñaamata kon, ɓe acca kurkugol ɓiɓɓe Senegal ɓe. C'est tout. Alaa wonɗo bonnude diina, hay ko sous-région woni ɗo fof, la Guinée ba, Bissau ba, Mali ba, ko Senegal woni raaɓude ɓe. Parce que ndaare Mali ɗo kañ kadi, Haydara kañ kadi ɗo, kan kadi ko ɗi, a yiyay gorko e debbo no darii, gorko no hoɗa gidaar, debbo no darii no pooco, ɓeyna ko azkar, wo ko zikru. La ilaha illallah. Gidaar si ɓattike hara zikru yeyi, hara ko aten ko wiide ɗo, tigi tigi on, la Guinée kadi meɗen mari ton kadi woɓɓe. Goɗɗo on toon ko waliyaajo o ko solo o wiyetee. On kañ kadi ko jaahiliijo mo anndaa hay huunde ka diina. Ko on wi'i wono noddude jamaa on ka diina. Kanko o aray ɗo e saare, ni saare kam mi woni ɗo, wallahi, so ari ɗo ko hay conci, ɓe ɓornoranay mo wa opposant jo. Ɓe wattoto, ɓe waɗa dessin, photoji makko, ɓe waɗa ɗuma, ɓe yalta, ɓe amana mo. O wi'i wo kala ka o hewti, o waaji. Si o feƴƴii ɗon, kala jogiiɗo sanamuuru mo addaali ndu, o toroto e Alla on tigi, e hoore on tigi, Alla e hoore on tigi, wo on tigi maaya. Musidɓe julɓe, Nelaaɗo ko ni noddiri, Nelaaɗo ni haa ni noddiri. On faami? On anndi ko mbileeɓe ɓen no serti. Fenaande ko fenaande wi'etee. Ko ɗum woni nder ton. Kala neɗɗo ƴettuɗo arɗo, jannay, o faalaaɗo on jannude, waajo on, yamira on, haɗa on, jokkee mo. Kala arɗo wi'i, si mi jonni ma ɗum ɗo, tigi tigi on, haray a harmanii yiite, a ɗum ɗo e ɗum ɗo, wi'ee ko terte on tigi. Terte mo façon Nelaaɗo sallama, kanko nde o arnoo ko o wi'i ko قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Wi'ee laa ilaaha illallah, golliron maanaa laa ilaaha illallah, madlulu laa ilaaha illallah, on faamon ko honɗum woni laa ilaaha illallah, gollitiron male ɗon. Kono si tawii on tigi wi'ii ko yo falo tun e cernooji ko ɓe wowli on tirta ɓaawo mum, njofina hoore mum, hara on ti tampini hoore mum. Ko mi waawata wi'ude, cernooji ɗi yo yaltu golla nani, weetii jooni. Ñaamugol jawle yimɓe uggina ɓe, defte tawhiid ɗen jooni no woodi. Weeti, jamaa on tampii ɓaawo ɓee yimɓe wirduuji. Jamaa on kadi gaynaama waɗeede puyɓe, ɓe janngataa. Goɗɗo ina ɗo mi jonnii ma wirdu. Donc ɗo haray tigi tigi musidɓe julɓe, yo Senegal laaɓu non fowto. Senegal tampii trop fittugol paɗe, tampii trop kurkagol ɓaawo ɗi dajjaliiji. Haray en faalaama jooni, e ɓay en waawataa yaltinde ɓiɓɓe julɓe Senegal ɓen nawra ɓe Lagine maa nawra ɓe Bissau maa nokku goo. Haray ko waawete waɗde ko laaɓanen ɓe reedu ɗo. Weetii tigi tigi on. Courant heɓike e winndere nden, masinji heɓike. Jooni aduna o yulondirii. Mo bee yo yahu golla. Saykuuji ɗin fof yo lakke yaha Dakar ɗon ka marseeji ton ɓe golla. Ɓe ɗaɓɓa ko ɓe ñaama, ɓe terto ñaam uggingol, yani e miskinaaɓe Senegal ɓen. Ko ɗum woni nder ton. Yo ɓe yaltu ɓe golloya. Yehe inno sirinji ɗi yo ɗi yaltu ɗi golla. Nelaaɗo hari kanko tigi o gollay. Sahaabaaɓe ɓen gollay. Umar ibn Khattab en gollayno. Abubakri en gollayno. Kamɓe kadi ko honno ɓe ufforta ka cuuɗi maɓɓe, ɓe nanga mooɓugol jamaa on ñaama jawle maɓɓe ɗen. Ɗi dajjaliiji, yo ɓe yaltu ɓe golla. فليخرجوا فليعملوا. Yo ɓe yaltu ɓe golla ko ɓe ñaamata kon, ɓe acca kurkugol ɓiɓɓe Senegal ɓe. C'est tout. Alaa wonɗo bonnude diina, hay ko sous-région woni ɗo fof, Lagine ba, Bissau ba, Mali ba, ko Senegal woni raaɓude ɓe. Parce que ndaare Mali ɗo kañ kadi, Haydara kañ kadi ɗo, kan kadi ko ɗi, a yiyay gorko e debbo no darii, gorko no hoɗa gidaar, debbo no darii no pooco, ɓeyna ko azkar, wo ko zikru. La ilaha illallah. Gidaar si ɓattike hara zikru yeyi, hara ko aten ko wiide ɗo, tigi tigi on, Lagine kadi meɗen mari ton kadi woɓɓe. Goɗɗo on toon ko waliyaajo o ko solo o wiyetee. On kañ kadi ko jaahiliijo mo anndaa hay huunde ka diina. Ko on wi'i wono noddude jamaa on ka diina. Kanko o aray ɗo e saare, ni saare kam mi woni ɗo, wallahi, so ari ɗo ko hay conci, ɓe ɓornoranay mo wa opposant jo. Ɓe wattoto, ɓe waɗa dessin, photoji makko, ɓe waɗa ɗuma, ɓe yalta, ɓe amana mo. O wi'i wo kala ka o hewti, o waaji. Si o feƴƴii ɗon, kala jogiiɗo sanamuuru mo addaali ndu, o toroto e Alla on tigi, e hoore on tigi, Alla e hoore on tigi, wo on tigi maaya. Musidɓe julɓe, Nelaaɗo ko ni noddiri, Nelaaɗo ni haa ni noddiri. On faami? On anndi ko mbileeɓe ɓen no serti. Fenaande ko fenaande wi'etee. Ko ɗum woni nder ton. Kala neɗɗo ƴettuɗo arɗo, jannay, o faalaaɗo on jannude, waajo on, yamira on, haɗa on, jokkee mo. Kala arɗo wi'i, si mi jonni ma ɗum ɗo, tigi tigi on, haray a harmanii yiite, a ɗum ɗo e ɗum ɗo, wi'ee ko terte on tigi. Terte mo façon Nelaaɗo sallama, kanko nde o arnoo ko o wi'i ko قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Wi'ee laa ilaaha illallah, golliron maanaa laa ilaaha illallah, madlulu laa ilaaha illallah, on faamon ko honɗum woni laa ilaaha illallah, gollitiron male ɗon. Kono si tawii on tigi wi'ii ko yo falo tun e cernooji ko ɓe wowli on tirta ɓaawo mum, njofina hoore mum, hara on ti tampini hoore mum. Ko mi waawata wi'ude, cernooji ɗi yo yaltu golla nani, weetii jooni. Ñaamugol jawle yimɓe uggina ɓe, defte tawhiid ɗen jooni no woodi. Weeti, jamaa on tampii ɓaawo ɓee yimɓe wirduuji. Jamaa on kadi gaynaama waɗeede puyɓe, ɓe janngataa. Goɗɗo ina ɗo mi jonnii ma wirdu. Si tawii Allaahu haanantaa gorko, julɗo gorko maa julɗo debbo, si Alla ñaawii ñaawoore nde ooti suɓotoo, wi'a min ko nii mi faaliranoo maa ko nii mi warrata, ɓay ko yo warru no Alla on wi'iri yo warre non. Ko non kañun kadi, si en taskike, Joomiraaɗo yewti en ka Qur'aana nokkel buy, yo rento e bidaa, yo rento e bidaa, bidaa ko huunde bonde. Joomiraaɗo ne, "Wala tafarraqu", wota on sertu. Wota on sertu. "Wa'tasimu bi hablillahi jami'a." Jogitee ɓoggi Allaahu ɗi o yamiri on ɗin ɗi fop. Du ɓoggi diina ɗin. Nokku goo woni, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd." E on jogitoto yoga e deftere nden, accito yoga. Ɗoo no holli ko en jogito deftere nden, ko ɗun ɗaɓɓaa. Haray non jokkuɗo Tijjaani fiɓi wonde kala wirdotooɗo Tijjaani no mari pilaasiiji 40, no mari beru pilaasiiji annabaaɓe 40 ka aljanna. No mari kañun kadi wonde mo wirdoto Tijjaani, o naada e gorol ngol makko ngol 100, deyol ngol 100. On anndi hannde kadi oo ɗoo haray ko innetee dewal kon, o fowtike. Si tawii konngol gootol naaday aljanna, musiɓɓe julɓe, a ko fii on Nelaaɗo haɓan jihaadi. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Mbaalo, haray toujours ke koye wakkilo. Haray jamaa on ko yo ɓanngin meereeji Tijjaani ɗin. Meereeji maɓɓe ɗin yo ɓanngine. Fenaande maɓɓe nden ko yo ɓanngine, ɓannginire dalil. Haray jamaa on ko bismillah mum toujours haray e majmuwaaji ɗin, raddu ala suufiya. So faala innay dente ƴawnugol fulɓe ɓen ka majjere. Dente ɗe no yewta fii ƴawnugol fulɓe ɓen ka majjere. Ko ɗun woni raddu ala firaqi suufiya. Ruttugol suufiya ko wallugol pullo. Ruttugol suufiya ko ruttugol suufiyankooɓe ɓen e suufiyaagal ngal e ko ɓe fiɓi kon ko ƴawnugol fulɓe ɓen ka yiite non. Sabu non fulɓe ɓen buy no ton. Hiɗon anndi wano Umar Fuuti, kañum e Malik Sy, e Umaru Taal, ɓe arino yeebi diina, darike fii yeebugol diina ɓen kan. Ha? Ɗii ɗoo dajjaliiji, ko yimɓe ɓe alaa nafa. Ɓe ari ɓe ukki yimɓe men ɓen e nder fenaande, ɓe yehi. Haa ɓe anndi ko tigi tigi on naa goonga. Yo Allah dandu en bone Ahmad Tijjaan e aqidaaji makko ɗin. E ɓee ɗoo yimɓe, haray jamaa wota jokku Malik Sy, wota jokku yimɓe ɓe Tiwaawol, wota gooto jokku Ahmad Tijjaani, gooto ta jokku Umar Taal maa Umar Fuuti. Bal jokkee ko ari ko immorde ka Allah. Joomiraaɗo inni, "Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya." Jokkee ko ari ko immorde ka Joomi mon, jogitoɗon ɗun ɗoo weldiɗɗi, wota on jogito ko wonaa ɗun weldiɗɗi. Joomiraaɗo wi'i, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Ko Nelaaɗo on okki on woo, Nelaaɗo on okki on woo, maa ko Nelaaɗo on addani on woo, jaɓee ɗun. Kala ko Nelaaɗo on addani on immorde e diina, jaɓee ɗun. "Wa ma nahakum anhu fantahu", ko haɗi on ko e mun haɗitee. No jeyaa ko Nelaaɗo haɗi en fuɗɗitagol ka diina. Nelaaɗo maaki, si en artirii ka hadis, o inni ko, "Alaykum bi sunnati." Ko ɗun o wi'e. Ngol konngol ɗoo non alaa mettengol neɗɗo bid'a, imma tabliixiijo ba, maa tijjaaniijo ba, maa raafidiyankeejo ba, siya raafida ba, maa ɗun suufiiru kala no qualité mayru on, qaadiriya, jaylaaniya, haddidiya, nagasabandiya, hallaajiya, ko alaa neɗɗo bid'a mo konngol mettata ɗun haa hewti kuntum oo ɗoo aaya. Alaykum bi sunnati. Yimɓe bid'a ɓen fop no hawtiti woni kontol ngol konngol Nelaaɗo ɗoo. Alaykum bi sunnati. Sa wowlanii ɗun ɗoo neɗɗo bid'a, waawi ko leggal yiite takkuɗaa mo. Et pourtant, le Nelaaɗo no waɗɗii on jokkugol sunna ngon. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. No haani nde jokkoton sunna ngon e sunna sahaabaaɓe an ɓen, fewnooɓe ɓen, fuɗɗaade e Seydina Abubakar, tuggude e makko, taggude e Seydina Umar, Seydina Usmaan, Seydina Ali, ɓee ɗoo haa hewtoy khulafa, e ɗuma sahaaba fow. Ɓe fow haray tigi tigi on, Nelaaɗo ko wi'i ko en jokku mo, ko en jokku ɗun ɗoo. Joomiraaɗo wi'i, "Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Voilà, defte ɗen, no wi'irɗen non, Majmu'at Fatawa, mujallad ɗiɗiiji arane ɗen. Ko ɗun waɗi si en faalaa ruttude suufiiɓe ɓen, en armoray binndi ganndal. Faalaaɗo annde usuluuji maɓɓe ɗin, suufi on, hooreeji maɓɓe ɗin, O tigi ndaaray ko ɓuri moƴƴude ko janngugol defte sunna ruttuɓe ɓe ɓen. Ko ɗon ɓurata heɓude courage fii ruttugol ɓe. Le 1, Majmu'at Fatawa mujallad 2 arane ɗen. Voilà. Arane nden ko tawhidul uluhiyya, ɗimmere nden ko tawhidul rububiyya. Li Shaykhul Islam Ibn Taymiya. Ibn Taymiya woni ko wallifiiɗe. Aranere nden e ɗimmere nden, ka Majmu'at Fatawa. Si ɗon feƴƴi, e nde ɗo, Fikru Suufi, li Shaykh Ahmed Lo. Bon, Anwaru Rahmaniya, deftuno ɗo toso kunni, kun ɗon no waawi wonde, sa hendike nde nder ɗo, ñallal gootal, a waaway waɗde nde fof bahas wondude e golle ma ɗen. Donc, si en tasi, en tawa fedde Tijaan ɗen hiɓe lundi, parce que ɓe wi Ahmad Tijaan tefoyay. Ndaare ka defte maɓɓe, ndaare ka Bughyatul Mustafida, e ka Ifadatul Ahmadiyya, e ka Jawahirul Ma'ani, fof hiɓe wi'i wonde, wi'ete, surtout wano ka nde ɗo, Ifadatul Ahmadiyya, ko fof ke go mi tiira ɗi piiji goo ko mi yewtata, inchallah, mi ndaara no mi tiirira hara on yi'ay kadi. Ɓe wi'i wonde, kamɓe, si aroyaama yawmal qiyaama, Seyku Ahmad Tijjaani daroto, wi'ee ko onon wonnoo, ko oo ɗoo wonnoo waliyaajo mon, mo hiɗon ɓeydoraynoo on, kono tawi on anndaa. Oo ɗoo woni imaamu mon on. Jooni non, si ɓe wi'i Ahmad Tijjaani, kañum woni imaamu on yawmal qiyaama. On anndi hara ɓe ɓurni mo e hoore Nelaaɗo. Hiɓe ɓurni mo e hoore annabaaɓe. Hiɗon anndi yimɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko yimɓe njowo. Yimɓe ɓen fof ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude tigi tigi on. Arano maɓɓe ko ɓen innetee ulul azmi mina rusuli. No jeyaa mum ko anndirtee neɗɗo dogeteeɗo yehee ka mum fii yo ɗaɓɓire, yo tefu, haray ko huntuɗo ko ɓee ɗoo njowo. Ɓee ɗoo kadi ko ɓe wuuruɓe, ko ɓe fewndiiɓe, ko ɓe tawaaɓe, kono nde wonnoo hay ka leydi gaa ɓe ƴettanaaka garantie tefugol, on nanay ko ɓee to ɓe tefata. Yimɓe ɓen yahay ka maɓɓe, ina ɓe tefu ɓay hiɓe moƴƴi. Kono non ɓe fodde ma Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali yo goɗɗo tefu, o tefata. Go'o, fuɗɗoren Annabi Nuuhu, Nelaaɗo maaki, si aroyaama yawmal qiyaama, ka darude hasboore, jamaa on mooɓike ɗon, daraama ɗon ko yaata duuɓi 40, ta jamaa on no tampi, naange jippinte ber cuɓal ka hoore yimɓe ɓen. Jamaa on fof ta no maapi. Ko si woni haa sonjaawo waɗi tigi tigi, on tuma yimɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen, ɓe yaltay, ɓe jinda, Allah subhanahu wa ta'ala newinanay ɓe, ɓe yaha ɓe yiida e annabaaɓe ɓurɓe wonde hooreeɓe ɓen. Arano maɓɓe on hombo? Annabi Nuuhu alayhi salam. Ɓe yaha taw ka Annabi Adama, baaba yimɓe ɓen. Ɓayre kala ko o yewti, kanko Ibn Kathir ka deftere makko, a taway mo seedini, wano jooni, wano so inni tafsir ɗin no wiiruɗen non, tafsir Ibn Jarir on, on ɗon koko woni kon ko salafiyankooɓe ɓen tafsiri kon o tafsiri. Bon, wano Ibn Kathir kadi koko Tabari tafsiri kon, ko ɗum ɗon o tafsiri. Ko ɗum ɗon o mooɓi, o waɗi kadi Ibn Kathir fii yo yaaju. Al Hussein ibn Mansour wi'etee ɗon Bagawi, on ɗon kadi koko ɓen ɗon tafsiri kon kadi ko ton o ƴettata o sarha, o tafsiri. Ko ɗum o waɗi ka deftere makko. Donc, defte asliije, defte Ahlu Sunna wal Jamaa ɗen, ko ɗee ɗoo fayda tigi tigi on. Bon, on taway haray ko e nder sen inni jooni wano sahaaba ɓen, wano Ibn Umar, wano Neene Aisha, wano Ibn Umar, wano oo ɗoo, wano Ibn Umar, wano Abdullah ibn Amr ibn al-As, wano ko nanndi e ɓee ɗoo, wano Aba Saïd al-Khudri, wano sifa Aba Hurayra, hadiseeje ko ari, ko tawata ko yewtereeji ɓee ɗoo ɓe addata. Hara ko ɓen, koko ɓen ƴetti e Nelaaɗo. Si tawii naa ɗum ɗon, haray ko ɓe addata ko yewtere taabiinaaɓe ɓen, tawa ɓen taabiinaaɓe ko ƴettuɓe e juuɗe sahaabaaɓe ɓen. Bon, ko non ɓe addiri ko ɗin ɗon tafsirji ɓe firiri, ɓe waɗiri defte maɓɓe ɗen. Ɗee ɗoo ko mu'tamad. Kono ndaaroyee e ɗee ɗoo fof, est-ce que Salatu Fati no ton? On yi'ay ton aayawal Qur'an, ɓe no ngal ɗoo, maanaa maggal on ko Salatu Fati, alaa ton. Ɗee ɗoo defte tafsir, mu'tamad ta ko ɗee ɗoo tuugortee e tafsir ɗen. Salatu Fati alaa ton. On faami? Salatu Tunjina alaa ton. Salatul Lummi alaa ton. Salatul Faraji alaa ton. Salatul, ɗii ɗoo salatuuji fof ko kamɓe créé ɗii ɗoo, kamɓe tijjaniyankooɓe ɓen. Et puis kadi ko ɓuri kadi mettude kadi, ko ɓuri wonde fenaande ko ɓe jokki kon, ko tawde ɓe jonni ɗii ɗoo kadi ɓural ka haala maɓɓe ɓuri deftere Alla nden. Ɓe wi'i Salatu Fati mo wowli nde wootere. Mo wowli Salatul Fati nde wootere. No ɓuri neɗɗo si heɓi ɓiɓɓe 100. Ɓen ɓiɓɓe mo ɓe heɓi ɓiɓɓe 100. Ɓen ɗon kadi mo ɓe wuuri duuɓi 100. Ɓen ɗon fof hawti jantori innde Alla. Ko wonaa Salatul Fati duuɓi 100. Wo mo jantike nde wootere Salatul Fati hara no ɓuri ɓen ɗon fof. Musiɓɓe julɓe. Est-ce que jon hakkil yewtay ɗum ɗoo? Ɗum ɗoo no winndi ka defte maɓɓe. Ko honno ɓen ta Ahmad Tijjaani ko imaamu julɓe ɓe yawmal qiyaama? Joomiraaɗo subhaanahu wa taala ko Nelaaɗo o okki martaba e hoore yimɓe ɓen fof. Ko honno ɓen ta Ahmad Tijjaani ɓuri oo ɗoo? Ɗoo on haray lanndal ngal, sey ko min jaabi ngal, ɓay fenndo miɗo fewnditi. Haray ɗoo lanndal ngal ko Qur'aana jaaborten. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Alanaa neɗɗanke sinaa kon ko o golli tigi tigi nani. Joomiraaɗo wi'i, "من عمل صالحا فلنفسه." Ko ɗon arteten, ko aaya Qur'aana jaaborten ɓe ɗoo. Ko honno goɗɗo waalortoo ɗaano, goɗɗo waala waɗde dewal, ɓe fota. Ɗum ɗon hay si fotay ko ka tijjaaniyankooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi ɓee kulle, c'est-à-dire ɓee yimɓe, kamɓe tigi tigi on ko innetee kon, ko Allaahu yamiri kon ɓe faamataa abadan. On faami? Si on yi'ii, si inni ɓe kulle, ko c'est-à-dire ko ɓe jogii kon ko hakkille kulle ɓe jogii, naa hakkille bana Adama. Fii honɗum, ko honno goɗɗo waalirta waɗde dewal, goɗɗo waala ɗaanaade, ɓe wona gootum? Joomiraaɗo wi'i, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Hein? أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض." أو كما قال عز وجل. Hein? ليسوا سواء. Wa aleykum salam. Ɓen ɓe waawataa fotude. Waalɗo rewde Alla e waaluɗo ɗaanaade ɓen naa gootum. Hay si ɓen non ko gootum, haray ko ga ɓe alaa hakkille ɓe, maa ka tijjaaniyankooɓe. Ko honde tuma ɓe ƴettata ɗi, ɓe hooreeɓe maɓɓe, ɓe waɗa ɓe place Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe waɗa ɓe placeji kamɓe tigi to on, ko ɓe si tigi ko ɓe waɗi o ko sago. Ɗum ɗon naa goonga ɗon. Waaluɗo waɗde dewal on, e mo waalaali waɗde dewal on, naa ɓe gootum, e on jemma ɗon. Tigi tigi on. Haray ko ɗum waawete wiide. Ɗin ɗon piiji fof, o anndi ɗum fof ko janforɗi njofooɓe ɓen. Ko janforɗi ɓe anndaa laawol ngol ɓen, fii yo ɓe waawa ɓe njofinde ɓen kurkanooɓe. Ɓay yo anndi kamɓe tijjaaniyanke ɓe gollataa fes. Tijjaaniyanke si o gollay ko haa wona hooreejo. Ñande woni hooreejo o ara walni golle. O wallini golle few. Hannde kadi ko kurkugol ɓe alaa, ko kurkugol miskinaaɓe ɓen, ɓe mooɓa jawle ɓe naɓana mo. O fena penaale, ɓe inna mo ko waliyaajo, ɓe ñaama jawle makko, o ñaama jawle maɓɓe ɗen. Ndaaree ɗum. Tijjaananke ka ɓe yoni 10 maa ɗum o, ka ɓe yoni molo wo, ɓe etoto no ɓe ugginira njofooɓe. Ndaaree tun ka ɓe fotti o ɓe ala fii ziyaara. Ziyaara, yawɗo wo ziyaara naɓoray haɓɓere mbuuɗi. Fii honɗum? Gogo yawɗo on ziyaara kañum haray no hooli ɓen innuɓe ɓen wonde ziyaara waɗe, haray kamɓe ɓe hooli on ɗon no ko neɗɗo kelɗuɗo. Ko o wi'i ɓe wo ɓe jaɓa. Ɓe ɓooga jawle ɓe naɓana mo. O faya, o ñaama kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe njanɗa, ɓe heɓa jawle, ɓe riisa. Ɓe ñaama mbuuɗi miskinaaɓe, ɓe njofina ɓe, ɓe janfo Alla, ɓe janfo Nelaaɗo on, ɓe janfo julɓe ɓen. يخادعون الله. Ko ɗum woni ton. والذين آمنوا. Ɓe janfo Alla, ɓe janfo kadi gondiiɓe ɓen. Haray ko waawete wiide kon ɗoo, ko onon e ɓiɓɓe fulɓe, kala tijjaaniyankeejo yo yeƴƴitii, wota o ndaaru kon ɗe ko yo yeƴƴitii ka defte maɓɓe, o ndaara si jon hakkil fiɓay ko ɓe fiɓi kon. Feddeeji ndan, jogiiɗo hakkil jokkataa ɓe. O wallini golle few. Hannde kadi ko kurkugol ɓe alaa, ko kurkugol miskinaaɓe ɓen, ɓe mooɓa jawle ɓe naɓana mo. O fena penaale, ɓe inna mo ko waliyaajo, ɓe ñaama jawle makko, o ñaama jawle maɓɓe ɗen. Ndaaree ɗum. Tijjaananke ka ɓe yoni 10 maa ɗum o, ka ɓe yoni molo wo, ɓe etoto no ɓe ugginira njofooɓe. Ndaaree tun ka ɓe fotti o ɓe ala fii ziyaara. Ziyaara, yawɗo wo ziyaara naɓoray haɓɓere mbuuɗi. Fii honɗum? Gogo yawɗo on ziyaara kañum haray no hooli ɓen innuɓe ɓen wonde ziyaara waɗe, haray kamɓe ɓe hooli on ɗon no ko neɗɗo kelɗuɗo. Ko o wi'i ɓe wo ɓe jaɓa. Ɓe ɓooga jawle ɓe naɓana mo. O faya, o ñaama kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe njanɗa, ɓe heɓa jawle, ɓe riisa. Ɓe ñaama mbuuɗi miskinaaɓe, ɓe njofina ɓe, ɓe janfo Alla, ɓe janfo Nelaaɗo on, ɓe janfo julɓe ɓen. يخادعون الله. Ko ɗum woni ton. والذين آمنوا. Ɓe janfo Alla, ɓe janfo kadi gondiiɓe ɓen. Haray ko waawete wiide kon ɗoo, ko onon e ɓiɓɓe fulɓe, kala tijjaaniyankeejo yo yeƴƴitii, wota o ndaaru kon ɗe ko yo yeƴƴitii ka defte maɓɓe, o ndaara si jon hakkil fiɓay ko ɓe fiɓi kon. Feddeeji ndan, jogiiɗo hakkil jokkataa ɓe. Ɓee ɗoo haray ka Islaam ɗoo ko anndaa kon, ko ko goɗɗo golli kon. Joomiraaɗo inni yawmal qiyaama, "إنما تجزون ما كنتم تعملون." Ka, بما كنتم تعملون. Ko golluɗon kon, ko ɗum yoɓeteɗon. Ɗaaniiɗon e waalɗo gollude on, ɓen naa gootum ka jon hakkille en. Ko ɗum ɓe innata. Ko sifa ɗan puyndan nanata ɓe haala. Alaa wawɗo puyɗinde julɓe ɓen haa hewti suufi. Suufi ko goudron heeferɓe ɓen fii hewtugol ka julɓe ɓen. Ndaaree ɗee piiji Afrik fof ko suufi bonni ɗi. Ɓe fop kala ka hewton a tawa ko suufiijo porto ɓen aaworta haa ɓe bonna. Min miɗo anndi ɗoo histoire o, ñande mi heɓoyi feere o mi wi'itanto en ɗoo histoire no ɓe bonniri non Fuuta Jaloo. Fuuta, porto ɓen piiru e Fuuta ronki, koteeji ɗin fof ɓe ronki heɓude doole no ɓe naatira Fuuta. Ko hombo walli ɓe, ɓe naati Fuuta? Ko innde makko nden mi yejjiti, ko goɗɗo misrayankeejo, suufiyankeejo, égyptienjo, arɗo, Ɗuma kay ko suufiyankeejo égyptienjo. Maa wi'uɗo ko Égypte woni ka maɓɓe, tawi ko suufiijo, ko on ari naati Fuuta Jaloo, ko on ari découvert ton haa gayni, haalani ɓe no Fuuta woniri, corrompi yimɓe buy, naadi ɓe waɗi ɓe e janfa, haa tigi tigi on waɗi planji ko senndindirta hakkunde, décomposata, c'est-à-dire royaume on Fuuta. O naadi poison ton, hannde kadi no empoisonnira ton, o resisi kadi ko waɗi kon. Ɓe anndude wo tawi tigi tigi on mélange. On faami? Ndaare Fuuta kadi haa jooni cuuɗi goo no ton. Ɓen haa jooni ko wonɓe haɓude Fuuta Jaloo. Sénégal kadi, si on taskike, on taway philosophie ɓe no ton, tawa ko ɓen bonnunoo ton depuis au début. Ndaaron kadi ɗii feddeeji wonɗi Sénégal ɗoo. Ɓe ɓe yi'oton ɗoo ɗii feddeeji hooreeji, hooreeji fop. Ɓee ɗoo fow kadi ko woɓɓe philosophie ɓe formi ɓe, fii yo ɓe bonnu diina ka. Parce que anndi Sénégal taw, lanɗo attiiɗo laamaade ton, ɗo anndi wonaa julɗo. Ko neɗɗo kadi ɓurɗo jogaade ganndal, ɓurɗo jogaade politique. Ko politique makko on o ruuli, no jeyaa ko ukkindiri ɓiɓɓe Sénégal ɓen, o wi'i, o etoto haa ɓiɓɓe Sénégal ɓen hannde kadi hara tawata ɓe mawnina mayɓe maɓɓe feƴƴunooɓe ɓen. O wi'i si ɓe mawnini mayɓe maɓɓe ɓen, haray ɓe serti. Parce que yahoyay haa mo bee wi'a, "A, sa rewaali soro am, mi rewataa soro ma." On faami? Français ɓen, ɓe weltanii mo e ɗin piiji makko ɗon. O yile ko ɗum waɗi Sénégal. Aya goɗɗo janngi haa hoore nden heewi tew, o waamataa janfaade taalibaaɓe makko ɓen. Janfagol neɗɗo ɓuraa wi'ugol ar mi nodde ka diina. Ar jokkaa mi, mi hollete no rewiraa Alla. On tigi jokka ma, tawa ɗa anndi on tigi juulataa, rewataa Alla, janngataa, o gollante ñaamaa. Ma hiɗa anndi ko an o humi e mum, ko an o jokki, saloɗaa laaɓande mo reedu. Si tawii en innaali ɗum ɗoo ko janfa, haray en anndaali ko innetee janfa kon. Haray ɓee ɗoo, ɓee tijjaaniyankooɓe e ɓee suufiiɓe, ɓee ɗoo fow ko kamɓe woni gootum, ɓe fow ko e suufi. Tijjaani ba, ɗii ɗoo feddeeji fow. Miɗo faalaa kadi udditen dambugal, udditen ɗoo majmuwaaji kadi, raddu ala tabliiq. Tabliiqi, ɓee yahooɓe ka juulirdaaji, defa ton ñaama, wona yontere, balɗe 40. Nden fedde puyɓe ɗon kañum kadi. Hein? A yi'ay sentere yimɓe no jokkondiri wa teenoyooɓe kara, taa ɓee ɗoo fop alaa annduɗo hay tugaale Islam. Fop ko na'i. Woni Aarabu, woni ɓale. Sa yi tun ɓe jokkondiri, hay sa yi no ɓe yaartana nde ko na'i. Pus ɓe anndaa. Ɓen ɗon kadi ɗoo ɗen duwaa ƴettande ɓe elan. Sabu na ɓen ɗon kadi fulɓe goo no jokkude ɓe. Ɓaa enen ɗe yiɗi diina. Natta bi kulle na'i ɗin, kala nodduɗo ɗen jokkude, iwtira ɓaawo. Hee, ko Saykuni, hee, ko ɓe jokki goonga. Goonga kan ko haa heɓoto ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo. Hein? Ko ɗum waɗi haray ɗi ɓe suufiiɓe, ɓe faalaaka neɗɗo sunna ka rewi. Parce que ɓe alaykum bi sunnati, on hadis ɗon. Ka Nelaaɗo wi alaykum bi sunnati ɗon. Neɗɗo bidiya fop, alaa ko añi e konnguɗi Nelaaɗo ɗi haa yetti ɗum. Alaykum bi sunnati. Parce que kamɓe ara ɓe notti ko ɓe tabliiki, maa ko ɓe tijjaan, maa ko ɓe shiya, maa ko ɓe nde ɗoo. Awale, ka tappi o ko ka deftere ka sunna hootete, ɓe adda ɓe waɗa tatil e aaje Qur'an ɗen. Mo bee kala sincuɗo laawol bid'a, o forsa e aayewal Qur'aana yo wonan mo, yo wonan mo, c'est-à-dire ɗuma, yo wonan mo dalil. Tabliiki, ɓe inni wo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar, wo ko sabu maɓɓe aaya on jippi. On yi, a hakkunde non Iliyaasa. Iliyaasa na 330 ɗo fayda o heɓa. Ko hitaande 330 e ko fawi ɗoo ɗoo, o heɓa ma o fuɗɗi saakude laawol makko ngol. Ko on innata aayewal jippingal. Duuɓi wuluure, duuɓi 300 e ko fawi. Hein? O wi'ata wonde ko sabu maɓɓe ngol jippori. Wa ma adallana illa al mujrimun. Alaa majjinde en sinaa bonɓe tigi tigi on. Haray ɗiɗo dajjaliiji en ronkantaa ɓe goy, en laaɓanay ɓe reedu boy. Si ɓe jaɓaali waɗen ɓe raddan anifan daliliyan kadi. Inchallahu hiɗen ka weeyo bimbe kikiɗe. Ko mi haalata kon faala ɗo yo darto mi tiiray. Mi tiiranay on ko ɓay tanji ɗi no fanɗi. Na ɗum ko mi yeeto mi tiiray ɗo mi holla on. Ɓe fenay. Tijjaniyanke ko yimɓe fenooɓe. Ko ɓuri waawde fenaande ko hooreeɓe maɓɓe ɓen. On nanii ɗo hooreejo gooto no ina o Qur'aana ko e Pular jippi. Ka no yewta fii wonde fii Pular, Pular, Pular. Haaji ma e Pular. Qur'aana ko Qur'aanan arabiyyan nde o Alla wi'i. Kono sattata ɓe ndaara deftere sunna. Sattata haa ɓe ndaara tafsirji, marjaw tafsir on ɓe ndaarata ɗum. Naam, dalil on ɗo haray men yewtay dalil. Dalil on wonde o si Tijjaniyanke wi'i no mari ko ɓuri Qur'aan. Hein? O wi'i ɗo mari ko ɓuri Qur'aan, ɓe wi'i ɓe mari ko ɓuri Qur'aan. Haray non jon haqqille en fof no anndi alaa ko ɓuri Qur'aan. On faami? لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Qur'aanaare nden meere arataa nde yeeso e ɓaawo. Ko kayre woni آخر الكتب, sakkitorde defte ɗen. Ko honno goɗɗo addata ene no mari ko ɓuri ɗum laabi 6000 goongina? Goonginen, si tawi hawri ko jon hakkil. Daliil o wonde Qur'aanaare nden ko منزل من عند الله عز وجل, ko jippinaande immorde ka Allah, alaa ko ɓuri nde, ko nde كلام الله. Si tawi non Ahmad Tijjaani waawi jooni ɓurde Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi Allaajo goo heɓike, hara jooni ɗen heɗitii. Haray ko ɗum woni ton. Salaatul Faatihi, o wi, ɓe wiino ɓuri Qur'aan. Ko ganndal wonɗen yewtide ɗoo. Jon hakkille en fof kadi no anndi. Si tawi kadi ɗa huti, ɓe wi kadi Ahmad Tijjaani kañum woni imaamuujo julɓe yawmal qiyaama. Haray ɗum ɗe waawi tiirde kadi yi'a, utta gite ɗe yi'a ka defte, hooti utta gite ɗe yi'a ka defte maɓɓe kadi. Si feƴƴi ɗon kañum kadi, nde deftere, oɗo, voilà. Ka Majmu'at Fatawa on annday ɗon ko mbo woni Ibnu Arabi, e piɓe maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo waaway arrange de o moƴƴa. Voilà. Donc, si feƴƴi ɗon, si ɗon faalaa heɓude yewtereeji maɓɓe ɗin, hara ko yon addu, ndaaron kadi defte maɓɓe ɗen tigi, ƴetton hara ko ɓe winndi kon yewtoton. On ndaara Jawahirul Ma'ani. Si ɗum ɗon nden ɗon heɓaaki, ndaaron Jaysh, maa ɗum Rimahu, maa ɗum Bughyatul Mustafida, maa ɗum Ifadatul Ahmadiyya. Ɗee ɗoo defte no yoni ko ɓe tappiree kamɓe Tijjaanankooɓe ɓen tigi. Kala mo moƴƴere woni e mum, o accitay. Kala mo moƴƴere alaa e mum, haray tigi tigi on, yewtugol e makko fayida alaa, parce que haray ko no wi'uɗen non, mo faalaama jombude noora, o nanataa wasiye, haray noppi ɗin, ndiyan ɗan uddii noppi ɗin. Salaamu aleykum.